Veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sinet benedictio. Procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dirinan mu lang tinapeng ibat banua a panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. O Dios, kapamilatan na niting banal a sakramento, pigkalub me kekaming kekang kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak, ban pagkaluban na kaming bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing dibinong kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligayang pangauli banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri San Jose ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri ning Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasibayung mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning Banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapasalamatan da ri Barangay San Vicente and EMDC, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Ramil Raven Torno, Rachel Michael Paul Marie and Gabriel Marie, Nestor Gloria Sarmiento and family, Carter Angeles Espino and family, Alan Wilma Castro and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Nita Maniti and family, Bong Glo Sampang and family, Jack Maniti and family, Jesse Ellen Dizon and family, Emilio Macaraeg and family, Danilo Bella Jr. and family, Edgar Yumul and family, Rodolfo Gomez and family, Peter Manilin Cuyugan and family, Paul Luis Gonzalez and family, Remedios Maniago and family, Nelsel Gomez and family, Roberto Marisa Gomez, Bernadette Dacul, Arwin Macabali, Liza Baluyot and family, Martinez family, Aaron Gabriel Lising, Nancy Canlas, Raymond Salas, June Maribel Gomez and family, Richard Renz Aquino. At para karing kayadwanan da ri Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Ana Marie Montano, Ricalyn Calma, Lira Mary Jane Gueco Fetorno, Kira Muller Crashank, Raymond Jonalyn Pascual, Carmelita Briguesa, Carla May Hans Maniti, LJ Tayag, Jennifer Vergara, Shane Gomez, Catherine Arnold Maniti and family, Adeline Princess Blessy Nicole and family, Liza Cabral, Francisco Garcia. Ding kaladua da ri Virgilio Lourdes Macaspac, Francis Calbang, Reynaldo Quizon Senior, Elisa Onofre, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Laudina Esguerra, Maria Torno, Bernardina Quizon, Alfredo Alejandra, Ligaya Gomez, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Cecilio Junior, Nancy Angeles, Idelfonso Fidela Corazon Gopez, Arturo Nene Gopez, Orlando de la Cruz, Lilian Noel de la Cruz, Asher de la Cruz, Felicipa Dante Bacani, Mercedes Bacani, Lolita Pasita Juana, Flora Martelina Bacani, Francisco Bacani, Dominga Bacani, Isaias Bacani, Marilyn Sison, Lourdes Duque, Tomas Edmond Broquesa, Zarzi Cesar, Apo Pisi Vital, Carlito Erlina Maniti, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Filemon Rosalina, and Brian Panlaki. Sabas Lolita Reynaldo Holanda, Angelo Malyari, Avelina Manalo, Manuel Gomez, Primitiva Rufa Macaraeg Senior, Rufa Macaraeg Junior, Loreta Fredito Guevara, Teodosio Loreta Tumang, Simeon Angela Elita Gomez, Remigio Trinidad Malonzo, Tina Marie Yumul, Revelino Julieta Gomez, Juanito Gomez, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Rafael Adarag Senior, Arnel Gomez, Danilo Sampang, Adelaida Vicente Pilar, Jesus Reynaldo Panlilio, Teresita Tenorio, Ernesto Panlilio, Crisanto Monica Gomez, Anthony Vicente Gomez, Leonicia Antonio Atienza, Atilano Oliva Atienza, Jesus Atienza, Nicanor Helanando, Nomer Hernan Ando, Rosalio Alvin Tulabuk, Eduardo Esguerra, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Manuel Gomez, Estaquio Emmanuel Carlota Tayag, Max Gomez, Roberto Peter de Guzman, Tomas Asuncion Esguerra, Narciso Malon Sarmiento, Jervy Perez, Eduardo Martinez, Roel Bricio Formentera, Arturo Cordina Marcelino, Carlito Adela Malyari, Candido Candida Capili, Lydia Liwanag, Janet and JR Luvia, Ronald Brelon Lolita, and Randy Cunanan. Eugeria Adono, Siriaco Pamintuan, Guillermo Camiling, Kulasa Adona, Francisco Lim, Wilfredo Lim, Jesus Lim, Loreta Canlas, Ernesto Pamintuan, Eduardo Pamintuan, Jesus Castro, Loida Gomez, Rodolfo Dalusung, Francisco Junior Aquino, Florentino Angelo Carolina Pineda, Marcelina Imelda Fortunata, Eduardo Carolina Virginia, Angelo Junior, Patricia, Brigida, Victor Corazon Goncia, Marita, Monica, Elita, Angela, Tarsila, Marcelino, Juanito, Crispina, Catalino Dizon Calma, Renada Yang, Axel Rose, Harold Calma, Milo Suarez, Julian Juanita Gonzalez, Querubin Florencio Gomez, Rosalina Gomez, Josefina, Cipriano del Rosario, Meselinda del Rosario, Blanca del Rosario, Rolando Burena, Basilisa Ercinas, Clarita Villena, Paul Encinas, Maria Bosar, Edito Encinas, Zarcy Vital, Jesus Ernesto Gonzalez, Edilberto Gonzalez, Rosario Maniago, Dennis Maniago, Tranquilino Luzung, Victor Gonzalez, Juan Gonzalez, Mariela Luzung, Enrica del Rosario, Celestino Virginia Panlaki, Remigio Angelina Balingit, Teresita Asuncion, Dionisio Jimenez, Jesus Dimacali, Gloria Jimenez, Marites Dimacali, Natalia Jimenez, Alejandra Villena, Fidel Amelia Efren and Alma Javier, Victor Javier, Raymond John Tasis, Jose Villena, Felicitas Villena, Lemor Javier, Yvette Marlon and Marian Abadiano, Peping, Ising Villena, Allen Villena, Epifania Flores, Joel Acebado, Clarita Ernesto Gonzalez, Cecilio and Cristana Mataga, Danilo Fosta Collis, Jeremy Balsomo, Felicitas Quizon, Clarita Gonzalez, Jovita Balsomo, Boy and Jose Villena, Mading Saring, Marvin Navarro, and Ellis Navarro. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginung sinubling mebie, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing kapigaganakan karing sablang meyangu na bie. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na ding kekatamung meging kakulangan at kamalian at pamikasala laban karing kaluguran tang meyangu na bie. Manyawad tamung pakalulu at kapatawaran karela, at manyawad tamu namang kapatawaran king Dios. Ikang malam at malunusan karing pinili mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang king pangasubli mung mebie, ala nang upaya ing kamatayan keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming sulu at talapamatula, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ika ing ligaya ring ating kapaniwalan, ating bie ring makatuliran. Ing Anak mu, kinabus na kami, kapamilatan ning keyang kamatayan at pamanyubling mebie. Uling ding kapatad ming meyangu na bie, peniwalan de ing misteryu ning kekang pamanyubling mebie, bustan mung makirake la king tula na at kanwanan ning tutuking bie. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king balang metung karing tau. Mekatipun yang alagang mamabut 2,000 drakmang pilak, at peparalan no karin Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para karing kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na. Anti na ning atyu king kapaniwalan na ing pangasubling mie. Uling nung e na paninayan king ding mengaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayu. Mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin tala ring mete. Dapot, anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan. Ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ya ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meyangu bie. Bala ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas. Ake ta pa minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pakasngawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ingatan mu ku at sagipan. Keka ku lalapit, pasaup e mu ku pakarinayan. Mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sariling Anak na, e ne pepasublianan, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati na Anak na, binie ne kekatamu, ipagkayat na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring ayubie na? Ninu ing misuplung laban karing pinili ning Dios, nung ing Dios mismu pepayala na lang sala? Ninu pa ing makayatul karela? I Kristong Jesus kaya? Aliwa, e mu ing mete ya para kekatamu. Sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios at magparalumpu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupi, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Ali, uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding anghel o ding aliwa pang upaya o sikanan karin banua. Anti mu rin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam o ing nanumang melalang. E na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo, kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang migsalita karing keyang alagad, Potang datang ne ing Anak ning Tau, antimong aring makamal, at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau king mabilug a yatu. Kanita, pikawan ya na la karing aduang tapuk. Antimo nung makananung ing pastul, kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa, at ding kambing king dane nang kaili. At sabian na ning ari karing atyu king dane nang wanan, Munta kayu keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu, ibat pa king pangalalang na ning yatu. Uling meranup ku at pepakan yu ku. Mau ku at pepainuman yu ku. Metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku. Ipakibat na kanita ring taung makatuliran, kapilan Ginu ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at tsaka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit mesakit at atyu king sukulan at tsaka ra ka delawan? Nganang makibat ning ari karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Ume ko king alang anggang api, a misadya para king diablo at karing anghel a kampu na. Uling meranup ku, dapot e yu ku pepakanan. Mau ku, dapot e yu ku didinan inuman. Metung kung dayuan, dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku at atyu ku king sukulan, dapot e yu ku delawan. Kanita tumutu la keya, kapilan Ginu ing ikit da kang danupan, o mau, o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan, at tinggian da kang seupan? Ngana kanitang makibat karela ning ari, ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng seupan ing metung karing pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita mitabi la king alang anggang kaparusan, dapot ding taung makatuliran mipunta la king bie alang angga. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Bista man pu e yu akukutang, inyang banuang 2004 anggang 2007, megaral ku pung pastoral counseling ampong spirituality karin king Chicago. At menuknangan ku king metung a parokya, kilub da ring aduang mumunang banua. Ing lagyu na pu ning parokya, Saint Genevieve Parish Church. At karin pu, atin kung akilalang metung a maputing babai. Polish American ya. E ko pu migaganaka, 90 years old ne, at mete ne pu. Practically, yang dili king kayang pibale-bale, uling malambat neng mebalu. At kaybat, itang kabubugtungan nang anak, mete ne naman. Malagad ya mung dadalo kaya itang kayang manuyang. Inya, inyang atyu ku karin, pamisan-misan, dadalawan ke king kayang pibale-bale. At mipagkwentu kami, kabang pakanan na ku ketang kayang favorite Polish soup. At madalas ming pipagkwentuan, ya pin ing kayang paintungul a kamatayan. Misan, adake no kanaku, akwentu no kanaku, dening kayang aduang death wishes. Ing mumuna, anti ya kanini. Uling magdili-dili ya king bie na, paninapa na, pota sana kanung mate ya, ating makatanud kaya, ating magbante kaya, makalukluk o kaya makatalakad. At kabang maging alu ya, talnan ne gamat. At potang ume neng mako, pakatalan ne gamat, bang kanita kanu, panandaman na, at inyang kayabe, mamarap king makatakut a kamatayan. Ing kaduang death wish na, yapin ini. Sana kanu, potang milibing ne, uling ala neng pamilya, atin sana kanu agyang metung yang tau ing makaganaka kaya, at misan king pabanua, papasyalan ne king keyang kutkutan. Bang kanita, asiguru na, king kapilan man, e ya makalingwan. Metung pu kanu kareng pitatakutan tamu king bie, yapin ing pota bigla ta nang makalingwan. O kaya, ala nang makaganaka kekatamu. Ing sablang gewa tamu, ing sablang mayap a depatan tamu, kayabe tang mikutkut at mabura king kutkutan. Tatakut ya ing taung makalingwan. Kaluguran kung kapatad, bista man ding kekatang kaluguran king bie, kapamilya, kamag-anak, kakaluguran, tagahanga, datang ing panaun, akalingwan da katamu, o ining pakatandanan tamu. Ing Santa Iglesia, kapilan man e na katamu kalingwan. Inya, banua-banua, pagmasusyan taya ing kapigaganakan para karing sablang meyangu na bie. Bang kanita parating mipaganaka kekatamu, agyang king kamatayan, e tamu makalingwan. Agyang king kamatayan, ating makaganaka kekatamu, ing mabilug a Santa Iglesia. Inya pin, telaga ne ning Santa Iglesia ing November 2, anting kapigaganakan para karing sablang meyangu na bie. At itamu pung Pilipinu, in-extend taya. Ing bulan na ning Nobyembre, telaga taya bilang panaun ning pamanalangin at pamigaganaka karing anggang meyangu na bie. At nung pansinan yu, balang magmisa tamu, ipanalangin tala king prayers of the faithful ding meyangu na bie, ketang tauling dili, at kaybat, ketang makabang Eucharistic prayer, sasabian tamu, ganakan mu la ding kapatad ming meyangu na bie. King binyag, mekirake la king kamatayan nang Kristo, mananu na sanang makirake la naman king kayang pamanyubling mebie. At balang mangadi tamu para karing mete, sasabian tamu, dinan mong alang anggang kapaynawan, o Ginu, aslagan no sa ning sulu mung alang angga, mipaynawa no ngan sana king kapayapan. King misa at karing panalangin, parati talang pakisip ding kapatad tamung meyangu na bie. Inya ing aldo iti, paganakan na kekatamu, kapilan man e tamu makalingwan, anggana king kutkutan, anggana king kamatayan. Uling ing Dios a kekatamung paniwalan, Dios yang makaganaka at Dios yang e mangalingwan. Oyan pu ing gewa na king kayang anak, Jesus. Inyang mipaku ya at mete king krus i Jesus, bala na kelingwan ne ning Ibpa. Inya akutang na, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Dapot kalabas ning atlung aldo, metupad ing pangaku ning pamanyubling mebie. Mibangun ya king kamatayan, Mibangun ya king kutkutan ing Anak ning Dios. Ing pangaku ning pamanyubling mebie, ya ing paganaka king ing Dios kapilan man e na katamu kalingwan. Makananu tayang lawen at pakiintindian ing pamanyubling mebie? Lalung-lalu na ing kekatamung pamakirake king pamanyubling mebie. Sasabian da pu, ing pamanyubling mebie nang Jesus, migit ya king pamanalakad na ning kayang katawan ibat king kutkutan. Resurrection is more than bodily and physical resuscitation. Buri nang sabian, i Jesus, e ya mu kabud tinalakad ibat king kutkutan. Nune, tinalakad ya naman kapamilatan ding kayang alagad a menalakaran king lagyu na. Inya i Jesus, e ya mu linual king kutkutan, nune sinubli yang mebie kapamilatan ding kayang alagad a misundu ketang mayap a aranasan da kaya. Itang kayapan nang Jesus, kabang mabibie ya pa, a ikit da at aranasan ding kayang alagad, mitanam e mu king karelang kaisipan, nune minyaliksik king karelang pangatau. Inya inyang penandaman dang mabie ya, ing gewa da, sindu da ing mayap nang inumpisan. Pepakanan do ding danupan, pepainuman da la ding mau, pinibles da la ding lubas, delawan da la ding masakit at pakasukul, at penaral de ing mayap a balita karing pakakalulu. Bista man e da ne akakit karing karelang aduang mata, mabie yang mabie i Jesus. O ita ing pamanyubling mebie. Potang king kekatang pangatau, potang karing kekatamung pamiyabe-yabe, mayayakit ya i Jesus, buri nang sabian, sinubli yang mebie kapamilatan tamu i Jesus. At ing balang Kristianu, ing balang metung kekatamu, sukat yang maging mabie nang patutu ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na nung penandaman tamu ing kayapan at ing ganaka nang Jesus. Ing kutang, makananu tayang aranasan ing pamanyubling mebie? Makananu tayang sukat akit ing pamanyubling mebie? Ing pakibat, tukyan mu ing bie at alimbawa nang Jesus, at mie kang kalupa na kapilan man. Metung pung pamupus a kuwentu. Atin ku pung metung a kakaluguran, metung ya pung counselor. Ining counselor a ini, kapilan man e ya tatanggap professional fee. Ing kayang serbisyu pro bono, gratis. E ya sisingil karing kayang kliyente. Makananu yang kakabie keng sweldu na keng pamanuru. Misan, akutang ku kaya nung bakit e ya sisingil king kayang pamamie counseling. Kasi pu, ngening panaun a ini, nung mag-individual counseling ka, metung oras, mamayad kang between 1,000 pesos anggang 1,500 pesos. Makanyan pu ing rate ngeni king counseling. Pero ya e sisingil. At oyni pu ing kuwentu na. Inya kanung intern ya keng metung a Catholic agency, atin kanung mig-supervise king kayang clinical practice, king kayang pamag-counseling. At ikit na king atin yang malalam a issue king bie. At bang kanita maging epektibu yang counselor, Kailangan nang iprosesu ining malalam nang sugat king kayang pangatau. Inya, dirinan ne kanung intensive psychotherapy. At e ne singilan, e ne pepamayaran. Inya, inyang ya nang mayari at mag-practice anting metung a counselor, pekiapusan ne ing kayang mentor. E ya naman siningil. Uling lalawen na ing kayang pamag-counseling, anting kasuyuan, anting serbisyu. Malambat neng mete ining kayang supervisor. Pero ing gewa nang kayapan, menatili angga na ngeni ating epektu karing meging kliyente na ning kayang estudyante. Kaluguran kung kapatad, kapilan man e ta sana papagal gagawang mayap. Kapilan man e ta na sasawang gagawang mayap. Uling ing kayapan a gagawan tamu, manatili kapilan man. At detang diptananan tamung mayap, kapilan man e da katamu kalingwan. O ita ing bie alang angga, ing bie kayapan, ing bie ning Dios, a mayayakit at saslag karing kekatamung pangatau. Kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, ding kakilala tamu at ding dakal a e tamu balu, at ngatang manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang meyangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus. Ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran, ding manglalu rang anak, at para karing meyatdanan king balita, a ring anak da meyangu no bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para karing nanu la mamamate, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating ne ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate alang panayan a pamanyubling mie. Para karing ing kamatayan e ya maigit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun ding karelang bie, ban mika maigit a lugud at hustisya. Para karing ipanalig ding karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meyangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mong liguran king bie. Pagkaluban mong kapaynawan at kapayapan, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, wasan no sa niting sakripisyu, kapamilatan ning daya nang Kristo, ring kasalanan da ring kapatad ming meyangu na bie. Lininis mo king danum ning binyag, king malugud mung pakalulu, pagkaluban mo sanang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pinili nang mate ya ban keta, akabus no ring sablang tau king kamatayan. Dinau na ing bie na ban keta, mie yang alang kapupusan, kagum ding taung makatuliran. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie. King katahimikan, ganakan tala at ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka, ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa. At ding anak mung ipanalangin mi kaniting kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilyang sasalpantaya king bie at pamanyubling mebie king Ibpa, abe-abe tamu ngening manalangin. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. King aldo ngeni, ipatawad mu kekami ing sala mi keka, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimu rin. Ibakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramento, pigkalub me kekami ing mipaku at sinubli mung mebie Anak. Idala mu sana king ligaya ning pamanyubling mie ring kapatad ming meyangu na bie, a mipadalisayan kaniting banal a misteryo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Luklu ko pung pasibayu para king kapabaluan. Magumpisa pu bukas, November 3, aldo Lunis, angga pung November 7, aldo Biernis, ala ku pu king parokya, uling gampanan mi ing kekaming clergy annual retreat karin king Tagaytay. So, magbalik ku pa mu pu itang Biernis bengi, uling king kekami pung vicariate keti king Holy Redeemer, in-extend ya pung metung pang aldo ing kekaming retreat para king kekaming sharing ampong bonding. So, nung atin pung mabibina deng kekatamu pung EMDC, malyari yu lang ausan, bang kanita, ilang magpayasus, o kaya, nung sakaling ating mate, e da ne pu apanayang Sabadu, deng pung kekatamung EMDC, malyari lang manimuna king panalangin para karing meyangu bie. O panalangin yu pu na maging mabunga ya sana ing kekaming clergy annual retreat. Dakal pung salamat. Talakad ko pu, at king katahimikan, ganakan tala at ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Misan pa pu, ikanta ta ing Ibpa mi at patungkul taya para king alang anggang kapaynawan ding kaluguran tamung meyangu na bie. Manalangin tamu. O Dios, a kekeng miglalang at talapanatbus, kapamilatan ning upaya mu, i Kristo, linupig na ing kamatayan at mibalik ya kekang mitmung kaligayan. Mananu na sanang ding sablang anak mung minuna nang meko kekami king kasalpantayanan, makapakirake la king keyang tagumpe at makapagsayang alang kapupusan manakit king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu, aslagan no sana ing sulu mung alang angga, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ring sablang kapatad tamung minuna nang miglakbe ketang tutuking bie, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no ngan sana king kapayapan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ning banal a misa, paligayan ta ing Dios kapamilatan da ring pamibie-bie tamu. Salamat king Dios.